Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua pendengar-pendengar, penonton di laman sumber inspirasi. Jadi pada video kali ini insya-Allah kita akan kupas sambung berkenaan tentang buku Dahsyatnya Kekuatan Berfikir Positif karya Norman Canfield. Okey, Chicken Soup for the Soul. Jadi insya-Allah pada topik kali ini kita akan berbicara berkenaan tentang depression menurut buku ini. Bukan menurut ilmu psikologi yang sebenar dan sebagainya, sebab nanti takut ada yang keliru. Jadi kita akan kupas berkenaan tentang depresi menurut buku ini. Jadi pertama kita akan kupas apa itu depression dan kemudian kita akan beritahu faktor-faktor penyebab kepada depression. Dan nanti mungkin video akan datang kita akan bercakap berkenaan tentang bagaimana cara-cara untuk mengatasi depression. Tapi pada video kali ini kita akan bercakap tentang depression itu apa dan apa faktor-faktor dia. Jadi tuan-tuan sekalian, tentunya depression ini dia akan memberi kesan negatif kepada hidup seseorang itu. Sebenarnya sebelum datang depression itu, kita kena tahu yang bahawa dalam diri kita ini ada perasaan-perasaan yang mempunyai efek negatif. Seperti contoh, ada kesedihan, ada kekhawatiran, ada frustrasi ataupun frustration. Yang mana perasaan-perasaan ini adalah perasaan yang umum, yang memang semua orang ada. Semua orang ada. Jadi tentunya wajar kalau kita ni ada rasa kecewa setelah kita mengalami kegagalan yang kecil ke kan, ataupun tentunya kita akan rasa kecewa bila berlaku satu situasi yang menyedihkan seperti perpisahan, kehilangan dan sebagainya. Itu normal. Seperti mana saya sebut tadi, perasaan tersebut wajar dalam beberapa kejadian dalam kehidupan kita. Kerana dengan perasaan tersebut, kita dapat gunakan untuk keuntungan kita. Kerana perasaan-perasaan tersebut wujud menunjukkan bahawa ada sesuatu yang perlu kita baiki. Ada sesuatu yang perlu kita ambil iktibar. Cumanya problemnya adalah bila mana perasaan yang mempunyai efek negatif itu terus menerus muncul, bertahan lebih daripada 2 minggu dan akhirnya kemudian mengganggu kegiatan sehari-hari kita, seperti contoh pekerjaan, diet kita, tidur, hubungan kita, dan malah kemudian kita akan mengalami depression ataupun depresi. Jadi itulah yang sedikit yang apa yang saya cakapkan berkenaan tentang depression. Pada asalnya sifat-sifat yang disebutkan tadi, sifat-sifat yang mempunyai kesan negatif tadi, benda tu wajar dalam diri kita untuk kita tingkatkan diri kita, untuk kita ambil kesedaran kat situ. Tetapi bila dia berlarutan, terus menerus muncul, maka dia akan membawa kepada depression. Apakah gejala-gejala utama depression yang muncul? Yang disebut dalam buku ini iaitu kesedihan yang berpanjangan, stamina rendah dan sering merasa letih, bertambah atau berkurangnya nafsu makan, bertambah atau berkurangnya keinginan untuk tidur, stres, cepat marah dan frustration, tidak ada hasrat seksual, tidak memiliki harapan terhadap masa depan. Ini antara inilah gejala-gejala utama seorang yang mengalami depression. Jadi kemudian kita masuk ke bab apakah penyebab utama depression. Ada beberapa antaranya. Kita tak kata orang yang mengalami depression ini sekian, tetapi ia berlaku disebabkan sama ada sedar atau tidak sedar, berlarutan selama satu tempoh yang lama. Jadi bila dia terus menerus, dia akan menyebabkan ini. Kita tak kata orang yang mengalami depression itu tidak langsung berfikir positif, tidak langsung ada percaya diri. Kadang-kadang orang yang hebat, orang yang yakin diri, maksudnya yang bercakap di hadapan khalayak pun, dia boleh mengalami depression. Dia bukan, kita nak kata orang-orang yang mengalami depression ni tak hebat ataupun tak ada positive thinking, bukan. Tapi depends on masalah orang tersebut. Bagaimana dia punya penerimaan dia, bagaimana dia berdepan dengan masalah tersebut, sama terus menerus dan sebagainya. Sangat-sangat subjektif. Kita tak meletakkan orang depression ni mesti orang yang lemah. Tidak. Orang yang hebat pun boleh mengalami depression.
Jadi apakah penyebab utama depression ini? Yang disebut dalam buku ini antaranya adalah kurang berfikir positif, yang pertama, kurangnya rasa percaya diri, yang kedua, yang ketiga, lebih memperhatikan kesalahan, yang keempat, merasa tertekan kerana masalah-masalah dalam kehidupan yang dia rasa dia tak boleh nak solve. Yang kelima, yang terakhir, merasa lemah. Jadi kita akan sentuh sikit-sikit poin-poin tersebut yang saya sebutkan tadi. Yang pertama, kurang berfikir positif. Ketika seseorang ini mengalami depression, tuan-tuan sekalian, mereka merasakan bahawa sesuatu yang buruk akan terjadi kepada diri mereka. Dan perkara ini akan terjadi bukan sekali, tapi berulang-ulang kali. Jadi dalam kejadian seperti ini, orang tersebut melihat lebih banyak perkara buruk terhadap sesuatu, sama ada secara sedar ataupun tidak sedar. Maksudnya dalam banyak situasi dia akan melihat yang buruk terhadap sesuatu. Orang yang mengalami depression ini, dia akan selalu memfokuskan perhatian mereka pada masalah dan mengabaikan keberhasilan serta kesuksesan yang mereka raih. Jadi bagi orang yang berfikiran negatif ini, cenderung untuk berfikiran negatif kerana depression. Sebelum dia mengalami depression, mungkin dia boleh atasi. Tapi bila dia dah mengalami, jadi dia akan cenderung untuk berfikiran negatif. Dan apa sahaja yang terjadi menurut orang yang yang ada ciri-ciri depression ni, adalah apa sahaja yang terjadi merupakan cermin dari permasalahan dan kemunduran. Perubahan dalam diri seseorang atau perubahan lingkungan yang merupakan perubahan wajar dalam fikiran seseorang yang depression merupakan bukti bahawa sesuatu yang buruk terjadi kerana mereka sendiri. Jadi bagi saya, seperti saya sebut tadi banyak kali, orang yang hebat pun boleh terkena depression. Orang yang lemah ke, orang yang tak hebat ke, orang yang hebat ke, semua orang hebat. Bukan mudah, maksudnya boleh mengalami depression kalau tidak dibendung daripada awal. Pertama tadi dah sebut kurang berfikiran positif. Kedua, kurangnya rasa percaya diri. Orang-orang yang depression ini, tuan-tuan sekalian, mereka tidak memiliki rasa percaya diri dah. Dan mereka selalu menganggap semua yang terjadi adalah punca daripada kegagalan mereka semata-mata. Bahkan tuan-tuan sekalian, kesalahan kecil apa pun mereka akan anggap sebagai masalah besar, dan bagi mereka hal tersebut akan membawa perhatian mereka lebih jauh, lebih besar daripada orang, sebab dia terlalu fikir sangat dengan masalah. Dan ketika lebih memperhatikan kesalahan dalam kehidupan kita ni, tuan-tuan sekalian, kita pasti akan lakukan kesalahan. Cuma tuan-tuan sekalian, orang yang mengalami depression ni, dia lebih fokus kepada kesalahan yang mereka buat, dan akhirnya mereka akan menciptakan kesan negatif terhadap diri mereka hasil daripada kesalahan-kesalahan kecil yang mereka buat ni. Dan yang keempat, merasa tertekan kerana dari kehidupan. Tuan-tuan sekalian, dalam situasi ini, orang-orang yang selalu berfikir apa yang seharusnya mereka lakukan dan tidak seharusnya mereka lakukan. Tuan-tuan sekalian, yang kita perlu fikirkan sekarang ini adalah bukan situasi di luar. Contoh, dalam kehidupan kita ini mesti ada problem-problem yang kita sedang berdepan. Jadi bila kita nak selesaikan masalah tu, kita kena fokuskan kepada apa tindakan yang boleh kita lakukan, bukan fokuskan kepada masalah yang berada di depan kita. Sebab masalah itu adalah still masalah, bukan diri kita. Bila kita dapat bezakan di situ, baru kita dapat sudut pandang yang betul bagaimana untuk tackle masalah tersebut. Tapi kalau kita berada dalam masalah itu, kita duduk dalam masalah itu, kesan dia kita akan serabut, kita akan runsing, emosi kita akan efek, dan kita tak dapat nak solve masalah itu dengan baik. Yang terakhir, merasa lemah. Bagi orang yang mengalami depression ni, tuan-tuan sekalian, mereka akan rasa lemah. Tak ada satu perkara pun yang boleh memuaskan hati mereka. Bahkan tuan-tuan sekalian, ketika mereka menyedari mereka boleh memperbaiki mood mereka, tapi mereka tak lakukan pun. Orang nasihat ke, malah nak tengok video-video yang motivation pun mereka rasa tak guna. Sebab
dah berterusan merasa diri itu lemah. Jadi tuan-tuan sekalian, seperti banyak kali disebut, diulang, bahawa macam mana sekalipun, sebab ni dah terakhir, saya akan tutup video ini. Macam mana sekalipun masalah yang berlaku di hadapan kita, kita kena ada awareness. Awareness bahawa diri kita adalah diri kita. Maksudnya diri kita ni ada pelbagai decision. Jangan sesekali sempitkan diri kita untuk tidak ada decision langsung dalam kehidupan kita. Tidak. Jangan sempitkan. Bila kita sempitkan, kita akan mengalami depression. Kita akan mengalami macam-macam masalah. Percayalah, kita ada decision. Dalam Islam sendiri, kalau macam mana pun dosa kita, kita ada keputusan yang boleh kita buat untuk bertaubat. Soal syirik dan sebagainya itu tuan-tuan dan puan semua boleh rujuk kepada ustaz. Tapi selagi mana saya tahu di kalangan pendengar saya ini tidak melakukan dosa syirik, sebesar dosa apa pun yang kita lakukan, mintalah ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah semoga Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan pengampunan kepada kita, insyaAllah. Dan bila mana kita ada decision untuk kita lakukan apa sahaja, kita ada decision terhadap apa sahaja situasi yang berada di depan kita, maka dari situ kita akan dapat mencari jalan penyelesaian terhadap masalah tersebut, rather than kita selalu pening kepala, serabut, dan itu akan menambah, orang kata apa, menambahkan lagi, orang kata apa, masalah tu daripada kecil akan jadi besar. Jadi mari kita sama-sama tuan-tuan sekalian saling mengingat antara kita semua. Sebab tu dalam Islam selalu menganjurkan kita bercakap baik di kalangan sesama kita, supaya sekurang-kurangnya kalau orang ada masalah, dia ada tempat untuk dia dirawat. Tak perlu pergi jauh, orang sekeliling sendiri sudah boleh membantu. Tapi sebab orang sekeliling kita sekarang ni kalau tak boleh membantu, sebab tu orang mengalami depression, nak kena jumpa kaunselor pula susah nak jumpa kan. So masalah ni akan lebih besar. Jadi mari kita sama-sama bantu diri kita, bantu orang lain dengan bercakap benda-benda baik, insya-Allah. Seperti mana yang kita usahakan di laman Sumber Inspirasi ni adalah untuk bantu sekurang-kurangnya orang-orang yang ingin mendengar kata-kata yang baik, nasihat, motivasi dan sebagainya, insya-Allah. Jadi bila dilakukan hari-hari, insya-Allah itu akan membantu diri kita untuk jadi lebih baik, insya-Allah. Jadi sekian saja pada video kali ini, kita bercakap berkenaan tentang depression, apakah penyebab utama depression, dan insya-Allah pada video akan datang nanti, bila-bila ada rezeki, insya-Allah kita akan bercakap berkenaan tentang bagaimana untuk kita mengatasi depression, insya-Allah. Jadi kita jumpa lagi video akan datang. Terima kasih kerana sudi menonton. Sila share di sebanyak media sosial yang ada. Kepada rakan-rakan anda juga anda boleh share. Jadi sekian saja. Kami doakan agar anda semua insya-Allah sentiasa bahagia, berjaya di dunia dan juga di akhirat, insya-Allah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.